Nous sommes aujourd'hui lundi 28 mars 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver ce matin pour ce flash d'information. Bonjour à toutes et à tous et bienvenue. Alassane Bala Sakandé, président du mouvement du peuple pour le progrès MPP, a été auditionné hier à la gendarmerie de Paspanga à Ouagadougou. Au cours de la journée d'hier, ses avocats, maître Antoinette Ouedraogo et maître Dieudonné Willy, ont confirmé dans un communiqué l'arrestation du président du MPP, Alassane Bala Sakandé, très tôt hier dimanche à son domicile par des éléments de la gendarmerie nationale qui surveillaient son domicile depuis le samedi nuit aux environs de 20h17. Selon les avocats de Bala Sakandé, il lui est reproché ses propos tenus lors de la conférence de presse qui a eu lieu le 24 mars dernier. Le communiqué précise que l'arrestation et la détention de Bala Sakandé n'ont pas été ordonnées par les autorités légales de poursuite. C'est dans la soirée d'hier que Alassane Bala Sakandé a pu regagner son domicile. Le MPP a également réagi dans un communiqué en indiquant qu'il ne savait pas qu'organiser une conférence de presse tomberait sous le coup des activités dites débordantes. Le MPP a demandé aux nouvelles autorités de bien vouloir définir le contenu de cette notion par un dispositif législatif. L'association Faso Laramtab Zaka demande au chef de l'État, le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, de coopérer avec le Mali et la Russie. Les responsables de cette association l'ont indiqué hier lors d'une manifestation initiée dans la ville de Ouagadougou. Les membres de cette association disent ne pas être satisfaits sur les actions menées contre la situation sécuritaire. C'était l'occasion pour les manifestants de demander le départ de l'armée française car, selon eux, la France joue dans la lutte contre le terrorisme. La coalition Igoul Moufi a tenu hier son assemblée générale à Fadangourma dans la région de l'Est. Cette coalition a fait le bilan de sa plateforme revendicative. Les responsables de cette coalition ont mentionné que la garantie sécuritaire des personnes et des biens à Fadangourma n'a pas connu de changement positif depuis l'arrivée du MPSR au pouvoir. Certaines localités telles que Madjouari, Foutouri, manque d'eau, d'électricité, de réseau de téléphonie. Il y a également des difficultés pour effectuer des déplacements dans certaines zones de la région. Hugo Moufi demande donc aux nouvelles autorités d'agir pour mettre fin au terrorisme dans la région de l'Est. L'agence de régulation de la commande publique, en abrégé ARCOP, indique que les entreprises Suzy Construction, Sat Afrique SARL et Bin Samar sont exclues de la commande publique. Et cette exclusion des marchés publics de ces trois entreprises s'étend sur 5 ans. Cette décision fait suite à l'effondrement le 31 août dernier de la dalle d'un bâtiment en construction au sein de l'université Norbert Zongo de Koudougou. Un incident qui avait fait 4 morts, dont 3 étudiants. C'est tout pour ce Flash Info. Merci à vous qui nous avez suivis. Solange Sawadogo vous retrouve tout de suite pour le Flash Info Amoré. Ni yibeoogem sãn-biisi Savan Television get bat sũur yaa noogd leb n paame lame n dɩk kɩba koe sẽn be nus ne moore n na n pʋɩ ne yã bãng tĩiri tɩ MPP parti wa taoor soaba Alassane Bala Sakande bãmb sõsa paas pãng gendarmerie wã wagdã kaane zaam n daara wotone dɩ b sõngdbã sẽn yaa maître Antoinette Ouedraogo ne maître Dieudonné Willy bãmb kell n wilgame tɩ kɩbɛ sẽn lagm n gilgd wotone zĩis wʋsgo n gomde tɩ b kell n yalsa MPP parti wa taoor soabã yaa bãng tĩir bala. Tɩ yaa sɩda dɩl b wingame tɩ yaa ne dimaasã yibeoog pĩnd wotone la b tʋg n yals neda b zak gãagẽ wã rẽ tɩ ne yʋʋngã sɩbrã raar yong menga b ra kell n sɩng b la gũusgu wakat nii wã sasa wotone dɩl sã n ne b sõngdba b wingã bala tɩ taal ninga b sẽn dogende Alassane Bala sakan zugu yaa tɩ sɛk ninga b sẽn paam marsã kiuuga rasem 14 sẽn loogã koees la b yiis beene dɩl moonã koɛɛgã pʋgẽ b wingame t'a Alassane Bala sakande b yõkra wotone ad pa wa taoor dãmbã n kõsr woto la tʋʋmdã sẽn tʋma ye la bũmb ning sẽn be yaa tɩ zaam n zaabre neda kell n paama b meng wotone n na n leb b zakẽ sẽn tũ ne rẽnda me NPP parti wa taoor dãmba bãmb me n yiisa moonã koɛɛ wotone n winge ad bãmb da pa mi tɩ tigs kɩba kɩt b wotone n me kõ n tagsd yaa bũmb sẽn yaa maan tɩ loog ye dɩl NPP parti wa taoor dãmba bãmb kell n bẽda wotone n kos tẽngã taoor dãmba tɩ b kelle n vẽneg tɩ bãmb bãngẽ sẽn gɩdge ne sẽn pa gɩdge n bãng b yalsg zĩiga. Sulla yembre b sẽn boond tɩ association lagem taab zak rãmb yẽ ad bãmb me maana raamd wotone wagdg tẽngã pʋgẽ zaam n daara wotone b kosame tɩ Burkina Faso tẽngã naaba lieutenant colonel Henri Sandaogo Damiba b tʋme ne Mali tẽngã la Russie tẽngã la b raa France wotone n base tɩ bãmb pa tar b yella vɩʋ ye dɩl sulla taoor dãmba zaam n daara woto b sẽn wa n na n zẽgs koeesã bala b wingame tɩ sẽn kell ne yõ-koglgã wɛɛngẽ tʋʋmã sẽn zẽk n tɩ be neng ninga wã bãmb pa tõe n yɩta nan taabame sẽn data wotone zãng ye kell n yɩ wakato b sẽn kos bal vẽenega tɩ France sodaasã b yi la b bas Burkina Faso wotone bala b tiisda Burkina Faso rãmb zabra menga ne tãnsb wẽnsã. Sul kãsengã yembre b sẽn boond tɩ ugulmu fi rãmba bãmb me kell n maana rãnd wotone dɩl ugulmu fi rãmb wotone zaamẽ bãmb me zĩnda tigs kãseng pʋgẽ woto yaa fada n gũrem tẽngã pʋg wotone sulla rãmb kell n naaga taaba sulg n gese bãmb me sẽn sɩng n kot wã bõe la b paam tɩ manege bõe n pa manege dɩl yɩ wakat b gesgã pʋgẽ b sẽn wĩnig bala tɩ sẽn kell ne bãmb sẽn kose tɩ b sõnge n kogle bãmb tẽngã wotone a nin-buiida b vɩɩmã n leb n paas b soolmã wotone wã fo sã n dɩk makre wala fada n gũrem wotone tekr baa bil woto sẽn yaa tek sõngo pa kẽ beene ye b yeelame tɩ zĩis kẽer wotone wa Madjoari Futuri koom kae kʋʋrã kae yɩlem tõog n paam bãng n bool wotone wã yẽ saba goam pa leb n gomde zu-loeesã yaa wʋsgo baa kersã pa leb n tõe n yi n kẽng ye kɩtame tɩ ugulmu fi rãmba b kote tẽngã zãadbã wotone wã tɩ b ges b sẽn tõe n maan to-to n zab ne tãnsb n wẽnsa wotone n tʋʋma n kɩta menem fas wotone région de l'Est pʋgẽ wotone a tʋʋm noor la ninga sẽn kelle n get goos neer saraar kũun yell wotone tɩ b kʋʋ koɛɛg n boond tɩ ARCOP rãmba bãmb kell n yiisa koɛɛga tɩ b wĩnga vẽeneg fas wotone tɩ tʋʋm noe sẽn get me ba yelle ra tũnig tɩ b sẽn boond tɩ entreprise rãmba b sõdga bãmb b tãabo tɩ yaa entreprise Suzy Construction Sat Afrique SARL Bin Samare b wĩngame tɩ bãmba wotone wã yʋʋma nu la b koba tɩ b pa leb n tõe wotone n kẽes b toogo n bao goo neera raase b yeelame tɩ yaa sẽn kẽne ud kiuura sẽn pistã la a yembre tʋʋm ning b sẽn da tʋmda sab wotone tɩ yaa meeb tʋʋmde université Norbert Zongo zakã pʋgẽ wotone kurg soolem wã dalla sẽn bisg wotone n wã ne sãng ning beene wã la b sulg n ges wotone tɩ wa miki tɩ yaa sɩb kãngã la b na n dogl wotone dɩl b wingame tɩ fo sã n na n ges rẽ sasa wã menga a sẽn wã ne sãng ninga wã yaa t'a yɩ sabaab wotone tɩ nebã naase n maan kaalem nebã naasã sʋka karen-bi-bɛdb n boond tɩ étudiant rãmba yɩ bãmb b tãabo woto me yaa kɩba koeese d sẽn da tar n na n pʋɩ ne yaa d pʋʋsɩ la barka n pʋʋs n zĩnd masin dãmb wã Wẽnnaam sõsgd laafɩ.